Il était une fois, asseyez-vous bien, rapprochez-vous du feu, laissez la fumée monter comme les chants des anciens et écoutez ce que je vais vous dire. Dans la grande forêt où les arbres parlent avec le vent et où les rivières connaissent le secret des anciens, vivaient deux personnages qui ne s'aimaient pas beaucoup, mais que la vie allait forcer à se regarder les yeux dans les yeux. Le premier, c'était Mbina, le crocodile. Celui-là, tout le monde savait qu'il avait un ventre profond, comme la rivière, et un cœur parfois plus dur que sa carapace. Il vivait dans l'eau, bien au frais, glissant comme un esprit de la rivière, toujours calme, mais toujours affamé. Mbina ne rate jamais une occasion de manger. Le ventre du crocodile ne connaît jamais le mot assez, disent les anciens. Le second, c'était Ndiamba, le singe. Ndiamba n'avait pas sa langue dans sa poche. Un vrai bavard, acrobate des branches, farceur, rapide comme une flèche. Dès le matin, on l'entendait dans les arbres qui « Debout là-bas !»« Hé, le soleil est déjà sorti !» Ce Ndiamba, malin, trop malin même. Et leur chef, à tout cela, l'animal qui marchait comme un roi, le grand Kiabou, le léopard. Quand Kiabou se déplaçait, même les feuilles arrêtaient de bouger. Un chef strict, avec des yeux qui voient tout, même ce que tu caches derrière ta petite queue, comme disait la tortue. Mais ce jour-là, oui, ce fameux jour, le village de la forêt, parce que oui, la forêt est aussi un village. Dans le village se préparait une grande fête. Une fête comme on n'en voit pas souvent. Danse, tam-tam, viande grillée, feuilles de manioc, miel sauvage. Tout le monde allait manger jusqu'à ce que le ventre sonne comme des tam-tams fatigués. Les animaux de l'eau sortaient, ceux de la terre arrivaient, ceux des arbres descendaient. Une vraie foule, le soleil brillait. Les oiseaux chantaient et les tambours. On les frappait comme si chaque son appelait un ancêtre. Kiabou le léopard regardait tout cela, fier, majestueux. Il avançait avec la démarche de ceux qui savent qu'il commande. Mais en observant bien, il remarqua quelque chose. Une absence qui commençait à bouillir dans son ventre. Il se leva brusquement, ses moustaches vibrantes de colère, et cria « Hé, vous là, toi amateur, arrête ça d'abord. » Le tam-tam fit « boup, boup ». Puis silence. Un silence lourd comme la nuit. Kiabou balaya la foule du regard. Qui manque ici? Vous pensez que je ne vois pas? Où est Kabouloukou, l'antilope naine? Pourquoi il n'est pas venu? Les animaux se regardèrent. Personne ne parla. D'accord, dit Kiabou. Écoutez-moi bien. Tant que Kabouloukou ne vient pas ici, personne ne part. Personne. Même pas pour aller boire de l'eau. On va rester là. Vous m'avez compris. Les animaux acquiescèrent. Mais dans leur cœur, chacun se disait « Kiabou nous tue. Ce chef-là, il ne connaît pas la pitié. » Le premier jour, ça va encore. On dansait, on chantait, on riait. Le deuxième jour, l'ambiance commença à changer. Les ventres grognaient, comme des hyènes affamées. Le troisième jour, une fête sans nourriture, c'est comme un poulet sans ailes. Ça ne sert à rien. L'éléphant, qui avait déjà maigri un peu, oui, même lui, se leva enfin et dit « Chef Kiabou, chef, laisse-moi te parler avec respect. Nous, on va mourir ici, oh. Tout ça pour un petit animal. Fais ceci. Envoie-nous la chercher. Celui qui la trouve te l'emmène. Toi, tu fais ce que tu veux avec elle. On ne discute pas. » Kiabou réfléchit. Ses yeux jaunes, brillants comme deux lampes. Très bien. Allez donc, cherchez-la partout. Celui qui l'attrapera me la ramène. Et je vais lui montrer ce que signifie désobéir à un chef. Tout le monde se leva. Et comme ça, les animaux se dispersèrent dans la forêt. Bina, le crocodile, lui, sortit de l'eau. Et déjà là, c'était rare. Mais la faim peut pousser un crocodile même à grimper sur un toit. Il avança lourdement, traînant son ventre vide. « Hé, où est passée cette petite antilope-là » sifflait-il. « Je vais la trouver, je vais la manger. Même son ombre, je vais avaler. »
C'est là que le vent commença à souffler, annonçant une grande pluie. Les arbres dansaient, les feuilles volaient, et soudain, un tronc d'arbre, énorme, vieux comme le temps, se détacha et boum! Le tronc tomba droit sur Mbina. Le crocodile resta coincé, écrasé, incapable de bouger. Aïe, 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 mon dos, mes côtes, oh, cria-t-il. Mais personne ne pouvait l'entendre dans le vent. Ses yeux tournaient à droite, à gauche. Il cherchait une âme vivante. Rien. Puis, un petit rire arriva du haut des arbres. Oh, oh. Qui a crié comme ça? On dirait un vieux coq malade. C'était Diamba, le singe. Ah, le destin. C'est comme ça que la vie joue avec nous. Diamba descendit un peu. Regarda bien et dit. Mbina, mon frère crocodile, toi-même ici, sous un arbre. Qu'est-ce que tu fais là? Tu bronzes ou quoi? Mbina, humilié, souffla. Aïe, Diamba, aide-moi seulement, non? Ah, l'arbre est tombé sur moi. Si tu soulèves un peu, je sors. Diamba hésita, mais son cœur était bon. Malgré la faim, malgré la fatigue, il descendit. Bon, je vais t'aider, mais après tu me laisses partir, hein? Oui, je te laisse partir. Soulève seulement. Le singe passa derrière la queue de Mbina, prit appui, poussa. Hé, tu pèses lourd, hein? Tu manges quoi même? Dit-il en soufflant. L'arbre se souleva, juste assez pour que Mbina glisse, lentement, hors du piège. Merci beaucoup, mon frère. Merci, hein? Mais au moment où Diamba se redressait, bam! Mbina referma ses crocs sur la patte du singe. Hé, Mbina, lâche-moi, cria Diamba. Mbina répondit, les yeux rouges. Je ne te lâche pas. J'ai faim. Et toi, tu es là, bien tendre. Je dois te manger. Moi? Mangez-moi. Moi, je t'ai aidé, oh. Tu es sérieux, là? Oui, je vais te manger. C'est le destin. Destin quoi? Laisse-moi partir. On ne se bat pas au milieu du chemin comme ça. Pas question. Les deux continuèrent à se chamailler, l'un suppliant, l'autre grognant. Et soudain, un petit pas discret, une petite silhouette, une voix douce, mais ferme. Qu'est-ce que vous faites là? C'était Kabuluku, l'antilope naine, la grande absente de la fête. Petite par la taille, mais grande par la sagesse. Et Diamba cria. « Ma sœur, aide-moi! Regarde ce traître !» Mbina voulait parler, mais Kabuluku dit. « Toi, crocodile, tais-toi d'abord. Laisse le singe parler. » Mbina se tut. Diamba raconta tout depuis la fête, la fin de Kiabou, la mission, jusqu'au tronc d'arbre et la trahison de Mbina. Kabuluku hocha la tête. « D'accord, j'ai compris. Maintenant, Mbina, montre-moi l'endroit où tu étais coincé. » Mbina, un peu confus, dit. « Là-bas, sous le tronc. » Retourne sous le tronc. Le crocodile obéit. Il s'allongea à nouveau sous l'arbre, comme avant. Toi, Diamba, replace l'arbre comme il était. Le singe, encore tremblant, prit l'arbre, souffla, poussa et bam. Le tronc retomba sur Mbina. Maintenant, dit Kabuluku. Toi, Diamba, tu peux partir. Diamba n'attendit même pas. Fou! Il grimpa sur un arbre et disparut. Mbina se mit à pleurer. « Hé, Kabuluku, reviens, libère-moi. Je vais mourir ici. » Kabuluku répondit. « Idiot, on te sauve, tu veux manger ton sauveur? Tu mérites de réfléchir un peu. » Et elle s'en alla aussi. Mbina resta là, pleurant comme un enfant. « Oh, mes côtes, ah, ma tête, qui va me sauver maintenant? Je ne mange plus personne, je promets, je prête serment. » Mais la forêt ne répondait pas. Les minutes passèrent. L'humidité entra dans sa peau. Les fourmis commencèrent à tourner autour de lui. Puis soudain, un pas humain. Un homme arriva, un chasseur, Mabé, l'homme que même les buffles craignent. Mabé vit le crocodile coincé, sortit son arc. Et quel cadeau les ancêtres m'ont envoyé ici. Un crocodile déjà attaché. Mbina cria. Non, frère humain, libère-moi. Mabé ne répondit même pas.
une flèche entra dans la gorge de Mbina. Le crocodile tomba, mort. Mabé sourit. Ce soir, on va bien manger. Il découpa la peau, prit ce qu'il voulait, puis repartit. Vous avez entendu un conte. Vous avez vu comment le destin joue avec ceux qui oublient la gratitude. Celui qui mord la main qui la sauve finit toujours sous le couteau de quelqu'un d'autre. La trahison ne nourrit jamais longtemps. Et l'ingratitude tue plus rapidement que la faim. Ainsi finit l'histoire de Mbina le crocodile et de Diamba le singe, de Kabouloukou le sage et de Mabé le chasseur. Que ce conte vous garde sage, que votre cœur ne devienne jamais comme celui de Mbina et que votre gentillesse soit toujours récompensée comme celle de Diamba. Le feu descend, la nuit avance. La fin.